Kok nyampang jadi badorong, pulang ka Paluai. Jadi sumando denai lemak, oi sadionyo. Kasiah dijalin kok indak sampai, kok indak sampai. Oi, nan mato den beda maampak juo. Nan mato den badorong maampak juo. Yang hormat dari sanak, kawan-kawan samudera nan baru tibo, samo di dalam kito duduak, tolong silang nan pangka karajo nan pokok, dek kawan adolah nan lah tibo, tolong dibari tampek duduak. Samo di dalam kito duduak, tanda tidak berubah, dan putih nak barati, tanda kito bagoro badunsanak. Selamat datang juo. Lanjut. Oi, lai pulang Rahul nan dari rantau. Elok manyumbang ondeh di Umi Malangko. Jauah jo dakek, jauah jo dakek, lai basimak. Baitu bana dah, oi nak basuo. Baitu bana nak kanduangan nak basuo. Dibarikan Mak Neda, oi Uda Jorong. Oi lai rami Neda, rombongan tibo. Oi bakeh Uda, bakeh Uda, kasiah tadorong. Usah baniaik Neda, oi mamutuihnyo. Usah baniaik anak kanduang, oi mamutuihnyo. Ayah pangaraul lima alat pulang kampuang. Sandojo dendang lima di Calino. Kami jalai makan buah nak kaduna. Kandak lagu Pak Jora, oi lah taraso. Oi dek Babong, Barahun lai kamari. Disambuik apo, oi, kagunonyo, oi, kagunonyo. Dalam bapucuak neda, oi, bapak tanyo. Dalam bapucuak neda, oi, bapak tanyo. Oi lai datang lalai cando Bang Megi. Oi dek damagek Bang Megi dalam malam ko. Bujang marando, bujang marando, carilah bini. Sabanta lai dek kiamaik tibo. Sabab dek kini Bang Megi lah acok nangko. Oh, oh, sebentar dulu. dari pamohon lagu dipapanjang, tolong ambiak katih di lagu dari Kujur Budi. Sakali lai, salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan nan hadir di acara sunatan anak kamanakan pihak Sapangka. Semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Dari Abang Momon, MDKT, dipapanjang. Bialah MD Abang Momon nan nyo naiak. Danga dek Bang Momon onde Abang Malambuah. Asa baniaik, asa baniaik Abang samo baiak. Lambek jo lamo Bang Momon dinanti juo. Lambek jo lamo Bang Momon dinanti juo. Oi, Abang Momon mungkin pulang dari rantau pulo. Oi, nan bana Rahul Bang Momon candonyo. Kok cako iko, kok cako iko, agak adiaknyo. Di mano duduak Bang Momon, Bang Malambuah? Di mano bana duduak Bang Momon Malambuah? Oi, di ma duduak Abang Rahul, Bang Rahul kini ko? Oi, nan THR rantau lai ado juo. Nah, Abang Rahul denai batanyo, denai batanyo. Oi, lai lamo tuan di kampuang kini ko? Lai tak capek Bang Rahul, lai tu baliaknyo. Badan dia duduak barahu Bang Momon malam ko. Oi, pasal eka barahu lai simakan juo. Oi, dek kini, oi, barahu lai masih rayo. Oi, THR untuak kami Bang Momon sampai lupo. THR untuak kami barahu jan sampai lupo. Yalah, kadak dari bawah dari sanak dulu kita tinggalkan, di lagu berikut kita mempanjang, kita hadir pulo pandangaran. Datanyo pamalantai papan, licin nyamak, licin camin. Kita gelek kadak paragan barikuik, lagu pakadakan Jauh Tambangan dari Mak Katik Sati Uda Mas, nanyi Emilia dulu, antakan ka gujainyo. Sabalum lagu dilenamkan, ucapan salamaik malam, salamaik bagadang samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan nan hadir di acara resepsi sunatan anak kamanakan pihak Sapangka. Semoga menjadi ananda, menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dari Mak Katik Sati sarato Uda Mas. Dan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Kita lenangkan Jauh Tambangan. Ampek kali lapan basaba, Mak Datuak Rajo Mangun, batujuah Abang Meki jo kawan-kawan di lagu Awailah Denai. Basaba dulu, sarato kadak nan lain basaba.